Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bertemu lagi bersama saya, Selus EDS Channel yang selalu memberikan informasi-informasi Buat para pelancong atau wisatawan yang pengen jalan-jalan ke Malaysia Atau pengen berkunjung keluarga yang berada di Malaysia Jadi aku mau membagikan pengalaman saya masuk Malaysia melalui Dumai ya, kawan-kawan ya. Melalui Dumai untuk harga tiket, untuk pertanyaan imigrasi, untuk syarat-syarat apa aja nanti saya akan jawab ya. Jadi untuk sebelumnya jangan lupa bantu like, subscribe sama bunyikan tombol loncengnya ya kawan-kawan biar nggak ketinggalan ketika saya mengupdate video terbaru dari saya jadi sebelumnya aku mau menjawab pertanyaan-pertanyaan yang sering bertanya di kolom komentar ya masalah uang tunjuk itu ya uang tunjuk itu apa dan kita harus membawa berapa ya jadi uang tunjuk itu uang jajan kita ya, kawan-kawan ya. Uang jajan untuk kita hidup di negara tersebut, untuk biaya kita hidup. Jadi kita wajib membawa uang satu ribu ya, untuk pelancong. Minimal itu satu ribu ringgit kita harus bawa, karena kan kita melancong ke negara orang gitu. Oke, jadi aku membagikan pengalaman saya ya. Kemarin saya lewat Duma ya, kawan-kawan ya. Jadi saya mencoba melewati Dumai. Jadi dari Dumai ya tujuannya ke Malaysia itu di mana saja. Jadi dari Dumai tujuan ke Malaysia ke Malaka ya. Ke Malaka sama di Port Dickson. Port Dickson itu di wilayah Negeri 9 ya. Port Dickson itu di wilayah Negeri 9 sama di Malaka. Kalau kita lewat Dumai, Pekanbaru ya jadi untuk harga tiket ya untuk harga tiket dari Dumai ke Malaka itu kalau tiket PP buat yang dewasa 1 juta kalau sekali jalan itu R 550.000 ya kalau untuk anak-anak tiket PP 500.000 kalau sekali jalan 275 itu dari Dumai ke Malaka ya kawan-kawan ya? Kalau Dumai ke Production lebih mahal lagi dia. Dia punya harga untuk dewasa 1 juta Itu tiket PP ya. Kalau sekali jalan 650. Kalau untuk anak-anak 650 itu sudah PP ya. Kalau sekali jalan 350. Itu harga segitu masih e, belum sama boarding pass ya. Kalau sama boarding pass dia 65, ditambah lagi 65.000 ya. Oke, aku akan menjawab pertanyaan dari imigrasi ya ketika aku masuk dari Dumai ke Malaka ya. Pertanyaan pertanyaannya apa saja ketika saya masuk Malaysia ya. Jadi pertama kali masuk aku ditanya mau ke mana. Biasa saya jawab ke rumah bapak saya kan bapak saya orang sini kan. Kalau pas itu ditanya berapa hari di sini. Aku cakap 15 hari pas itu dia tanya lagi sama bawa uang berapa gitu, aku kasih tunjuk uang 2.000, tapi dia nggak minta kasih tunjuk, aku masukkan lagi. Udah, pertanyaannya gitu aja ya, buat kawan-kawan ya. Jadi pengalaman saya masuk dari Dumai ke Malaka, pertanyaan dari imigrasi gitu aja, mau kemana, mau berapa hari, bawa uang berapa jadi pertanyaannya yang pertanyaan gitu aja sama kayak macam lewat di Johor saya jadi sebelumnya tolong bantu subscribe ya kawan-kawan ya biar makin semangat untuk memberikan informasi-informasi terbaru jadi biasa aku dari Batam dari dari, dari Tanjung Balai sekarang lewat Dumai sama aja nggak ada masalah ya buat kawan-kawan ya kita mau lewat mana saja nggak ada masalah yang penting kita nggak ada masalah juga gitu yang penting waktunya kita keluar keluar gitu jangan sampai bandel lama-lama di dalam kalau emang benar-benar pelancong kan biasa pelancong cuma satu minggu dua minggu udah balik gitu jadi ketika kita masuk lagi ke Malaysia jadi mudah gitu nggak ada masalah ini itu kena tendang kena apa gitu nggak ada masalah jadi kalau pengen melancong mau lewat mana saja sama saja persyaratan itu. Syaratnya gitu-gitu saja dia. Jadi informasi kayak gitu aja ya buat kawan-kawan ya. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.